Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-a wwiɣ-awen-d, ad wen-qmeɣ čekčuka s texsayt akka tazeggaɣt. Akka. Teḥwiǧem daki, ddmeɣ-d nekk daki kilu. Ad teddmem kunwi daɣen ɛla ḥsab layal-isem. Ad teḥwiǧem daki kilu n texsayt. Teḥwiǧem daki yiwet n tqerrut n ticcert, yiwet n tejɣult n ṭumaṭic concentré. Nekk ttxedmeɣ deg uxxam. Ur nserseɣ le lien-ines, ukessar, nekk i ttxedmeɣ. Teḥwiǧem dahi 400 gram n ṭumaṭic n tḥebbuyt. Akka. Dahi, yakk zzit, lemleḥ, yakk laqaqer, tura ad ten-id-heggiɣ. Ad zwireɣ di taki, ad tt-id-sqecreɣ, ad tt-id-gezmeɣ yakk. Atan tura heggaɣ-d taxsayt-agi, bḍiɣ-tt akka des petits dés, des morceaux akka mecṭuḥen. Daki ddmeɣ-d daɣen, rapiɣ-d ṭumaṭic-nni, yakk tejɣult-nni concentré, yakk ticcert. Tura ad s-d-uqmeɣ daki lemleḥ yakk d laqaqer. Ixef n tejɣult kan ad teddmem n gingembre. Ixef n tejɣult daɣen n lqerfa. Ixef n tejɣult kif kif, winnat n curcuma. Akka teddem cwiṭaḥ ifelfel aberkan ddeqs, yeɛni nnefs n tejɣult. Ad as-ternum nnefs n tejɣult n lkesber iẓden. Voilà. Ad s-d-rnuɣ daɣen i wid-nni iḥemmlen ayen iqerḥen, ad t-tgezmem ɣer daki tifelfelt iqerḥen, iwakken ad tmiksim kullec. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Akka, lemleḥ ɛla ḥsab ayen yellan. Ad miksiɣ yakk taki. Ad tt-id-heggiɣ. Tura ad ddmeɣ tameqlit. Ad d-uqmeɣ ɣer-s tlata tjeɣlin n zzit uzemmur. Yakk yiwet n tejɣult pudi. Ideg aqliɣ taxsayt-agi tazeggaɣt. Tajɣult pudi. Atan tura mi yefsi wudi akkaki, ad tt-id-ḍeggreɣ. Tura akka ad tt-qliɣ s leɛqel à petit feu. Ad sneɣseɣ i lfurnu ur ijehhed ara. Akka. Sneɣseɣ. Ad s-d-zuzreɣ cwiṭ lemleḥ, ad tefk deg-s. Wa teǧǧa ad teqli s leɛqel kan. Si tikkelt ar tayeḍ ad tt-regwiɣ akka cwiṭ, iwakken ad teqli yakk. Wa teǧǧa ad teww. Atan twalam amek i d-tefka aman. Taxsayt teččur d aman. Ǧǧiɣ-tt ad teww daɣen. Tura mi d-tekcem akka tiwwit, ad s-d-rnuɣ anexluḍ-nni mi ksiɣ yakk, leɛqaqer yakk d ṭumaṭic. Ad s-ǧehdeɣ lfurnu. Attan tura ad teǧǧem alma tecreḍ yakk ṭumaṭic-nni, textex deg-s leɛqaqer yakk. Atan tura rẓiɣ-d daki xemsa tmellalin, yakk tmeqqunt lmadnus. Ma twalim, taxsayt tewwa, ad s-tesmirem akkaki. Ma yella tebɣamt ad teččem kan akkenni, tzemrem. Tura teǧǧem kan timellalin ad wwent. Attan tura tewwa čekčuk n texsayt. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem, bninet mliḥ. Tura ssenseɣ afornu. Attan tura tewwa. Taxsayt-agi n tmurt, amzun-itt, telha. Ad tt-isseww bnadem tikwal plat traditionnel, tikwal ad tt-ixdem akkaki moderne. Bninet mliḥ, d taẓidant. Atta, ssarameɣ ad tɛerḍem la recette. Ma tɛerḍem-tt, serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo, ma teɛǧeb-iken. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.